Улуг-Хем делегейниң эң улуг хемнериниң бирээзи, эгезинден төнчүзүнге чедир ооң суг оруунуң эң узун ниити хемчээли 5075 километр. Улуг-Хем бассейн шөлүнүң талазы-биле Обь хемниң соонда Россияда ийиги черде, а делегейде чедиги черде турар. Улуг-Хемниң солагай талакы эриинге Барыын Сибирьниң оргулааштары төнер, а ооң талакы эриинден Чөөн Сибирьниң улуг тайгалары эгелээн. Ынчап кээрге ол бойдустуң Сибирьде чайгаар бүткен кызыгаары болур. Ооң бажында Тывада тевелер, а төнчүзүнде соңгу Доштуг океанда ак адыглар чурттап турар. Күчү-күштүг Улуг-Хем чогум Кызыл хоорай кыдыында каттышкан черинден эгелээр. Ооң Тывада калбаа 100-тен 650 метр чедип турар. Океанче кирип чыдар уну 50 километр калбак. Улуг-Хемниң унунда Саян-Шушенскийниң, Красноярскийниң суг шыжамырлары бар. Саян-Шушенский ГЭС-ти, Маинск ГЭС-ти болгаш Красноярск ГЭС-ти ында туткан. Ооң эриинде Кызыл, Абакан, Красноярск, Дудинка дээш өске-даа хоорайлар турар. Бо улуг чараш хемни орус, тыва чогаалчылар, чурукчулар боттарының өлүм чок ажылдарында катап-катап алгап, ырлаан болгаш чураан. Сентябрь айы чурукчувус Шевер Чажыт холу-биле «Хемнер эрии» эзин сында хевис аргып эгеледи. Узун, хөнү, шиви чойган Улуг-Хемниң эриин харап, арнын көрнүп, чазанганзыг аян кирген казы дендээн. Чыжыр хоолу көрүнчүк дег чырык арыг Улуг-Хемде түмен бүрү алдыннанып, дүнүн ойнап шуужуп турлар. Чазын эмдик мөөп чыткан чаңын уттуп томаарааштың, кандыг-ла бир сарыыл кирген кадынарзыг оожум чоргаар. Эне хемим, Улуг-Хемим, эмин эрттир чоргаараан сен.